Bahai tongnai bayapsong, nokni bagwi tini kwtal explain video tubui phaikha, hwnkhe norok video no chajak khai like, share, comment khaidi, hwnkhe tini salainai chwng kaisa music video no twiwi, hwnkhe channel o kwtal hwnkhe subscribe khaidi, Kokborok Music Video Explain YouTube channel no, hwnkhe hadi chwng tabuk video ni dige thalaisinai. Hwnkhe bayapsong phaidi chwng puila salainai mo wngkha song ni mung tamo, Hamjakmani Jora Da Sokpai Khana, cast hwnkhe Subhajit Debbarma tei Monu Tripura, Moni Tripura se. Singer hwnkhe Manik Debbarma tei Urvashi Tripura, hwnkhe music hwnkhe Pintu Murasing, studio hwnkhe Any Borok Studio, hwnkhe mo bo YouTube channel o nuk mani hwnkhe channel kwtal kho North East Tripura channel. Hwnkhe bayapsong norok mo North East Tripura YouTube channel no subscribe khaidi, hwnkhe channel o kwtal hwnkhe subscribe khaidi chini bo, hwnkhe next video ma laisinai. Hamjakmani jora de sokpai khwna, o hamjakma o kebo le yokya. Ani bumung Subhajit Debbarma, and yang khe. Jotono khulumo, ani bumung Moni Tripura, ang Bangladesh ni. To chini kaisa mane katal music video phai tongo.